Hannde ko alarba 10 août 2022, musiɓɓe heɗitiiɓe men, men salminii on, men wi'i on ko saɗi ko tooli ka kumpite men ɗoo, wano no woowiri non. On newnanay men, men watta e sookeeji mon toɓɓe njane ɗe wonɗen hunorde ɗen. Ka nder kumpite men en yewtay ko fewti muraaɗe ñaawooje ɗen, o wi'eteeɗo Laye Junior Condé hino tooñiraa ko fewti murtingol kaalisiiji ɗuuɗuɗi. Ko honto muraadu ndun fewndii? Men wattay ɗun e faamu mon ka nder kumpite men ɗoo. Hewtiren hella ka préfecture Kankan, ko yimɓe yahayɓe wa njeego woni ko hatta ɓawto ko laakun maɓɓe yooli. Ko honɗun woni sombo yoolagol laakun maɓɓe kun? Men wattay ɗun e sookeeje mon ka nder kumpite men ɗoo. Jamaaji heɗitiiɓe men, ko hunorde ɗen nii, hita woɗɗito, en tinday jooni firten fensiten. Kumpital. Newnanee lan mi salmintina on nokku kala ko hikkorɗon fii fokkintingol kumpite men ɗen, en hewtira hella ka préfecture Labe. Yewten ko fewti muraaɗi kaawakeeji ɗin. Ɓay ngal ñallal talaata 9 août 2022, ko paykun markun duuɓi 6 woni ko hiitaa furee mun e foosewol e nder o quartier Tata 1 ka commune urbaine Labe. E wii kumpite ɗe men waawi heɓude ɗen, on ɓuƴuuja ɗon ko waɗi ko nokkuure ko Birke sunnetee e nder o secteur aviation. Ɓay ɓe tindaama e muuɗun, hooreeɓe quartier Tata 1 on wonno ko yewti ko honno woni ko ɓe humpitori ndun muraadu, ɓe holli. Ka téléphone ɓe noddi lan woni ko ɓe humpiti lan ka quartier an woni ko on bononda ɗon waɗi. Ko kisa woni ko mi hewtiri ka nokkuure ɗon fii tinugol muraadu ndun, mi tawi ko non woniri. Ɓay mi hewtii, mi tawno jamaaji buy non mooɓii ton. Ɗun non ko jamaaji buy wattodaade e commandant base aérienne on e ɗimmooɓe makko ɓen. Furee on wonno ko ƴewnaa e ɗan ndiyan, mi noddi maire on. Maire on kanko kadi senngo makko humpiti procureur on. Ɓe hewtini mo hella ka labutaane mawɗo fii yo doftooruɓe ɓen tasko on furee. Ko ɗun woni ko sifii Ibrahima Sori Diallo. En maandinay tun bila ndiyan ɗan tiiɗi fota hella ka préfecture Labe, paykoy ɗuuɗukoy hino luttude e ɗan ndiyan. Ɓay ko fanɗi woo, paykoy yahaykoy wa nayo woni ko lutti e ɗan ndiyan. Ko tawata duuɓi maɓɓe no yaha hakkunde 5 e 13. Kumpital. Wano no mi holliri on non ka hunorde, wuggoɗen hewtiren hella ka préfecture Kankan. Ɗun ko jamaaji ɗuuɗuɗi woni ko yoolii e ndiyan. Ɗun non muraadu woni ko waɗi e ndee kiikiiɗeere tenen 8 août 2022 e nder o district Jankana, wonɗun e o sous-préfecture Karifa Moriya. Ko tawata ko kilometraaji 10 woni hakkunde o sous-préfecture ɗon e o préfecture Kankan. Ko laakun non rondinoo kun yimɓe yahayɓe wa 30 e bagaasi muuɗun woni ko waylitii e nder ɗan ndiyan. E nder ɓen ɗon non njeego haa ka saa'i on fewndii ɗoo wonaali ko hiitaa. E wii kumpite ɗen ko e hella e 17 heures, e wii kumpite ɗen ko hella e alansara woni ko kun laakun rondinoo kun ɗon yoolii. Ko tawata non hiɓe rondii yimɓe yahayɓe wa 30, hiɓe iwrunoo hari janngande ko nodditunoo o wi'eteeɗo Cheikh Souleymane Sidibé mo innde mun lolliri Karamoko Solo, ko humitii o welo welo fii naatugol ndee hitaande hesere. Kono non ndun muraadu feƴƴiri, hooreejo district Jankana on Mamadi Kakoro wonno ko sifii e ɗii konnguɗi ɗoo. Ko jamaaji ɗuuɗuɗi wonnoo taƴitugol ngol caangol Milo fii yahugol Dansumuna tawdagol e ndee janngande ko nodditunoo Karamoko Solo e ndee juulirde Jankana. Yimɓe yahayɓe 30 kamɓe e bagaasiiji maɓɓe wonno ko ɓe ƴawi e kun laakun. Ɓay non kun hari hino teddi fota wonno ko kun waylitii ka caangol. Kono ko Alla wallata kon woni ko men waawi hiitude yimɓe yahayɓe 24, ɓeya njeego haa ka saa'i on fewndii ɗoo wonaali ko ɓe hiitaa. Ko ɗun woni ko sifii ɗon hooreejo ngon hoɗo. En maandinay tun jamaaji buy hino hollude ko honɗun woni sombo yo kun laakun ɗoo waylito e ɗan ndiyan, ko ko tawata kon hari ndiyan tiiɗuɗan hino arde wonduɗan e henndu e ndee tenere kiikiiɗe 8 août 2022. Ka saa'i on fewndii ɗon non haray ɓen ɓe hiitaaka ɗon ɗaɓɓitugol ɓe ngon hino jokkiti. Kumpital. Si en iwrii ɗon, hammiren hella e o préfecture Mali, ɗon kadi ko albala woni ko waɗi ɗon. Ɓay o wi'eteeɗo Kambi Kamara, marɗo wa duuɓi 50, yungoowo liƴƴi, wonno ko hewti e ngol caangol, kanko e ɓiɗɗo makko on e goreejo muuɗun fii yungugol liƴƴi. Ko e nder ɗun woni ko lajal makko huuɓi, ɓawto o yande e hoore saaku mo o rondinoo, ko tawata hari laɓi hino nder ton. Ndun muraadu ɗoo wonno ko waɗi e ndee alatiire 7 août 2022 e nder o commune rural Salambande, wonɗun ka préfecture Mali. E wii maire commune rural Salambande on, on ɗoo woni ko feƴƴini ɓawto o barmude muraadu hesiiru, ko tawata ko laɓi ko jogitinoo kin woni ko barmini mo. Ko battane non ɗin barmeeji ɗon woni ko Kambi Kamara lutti e muuɗun, ɓe holli. On yungoowo ɗoo wonno ko yaadi e ɓiɗɗo muuɗun on e goreejo makko on. Ɓay ɓe hewtii ka nokkuure, o woni ko wacci koy paykoy ɗon ɗiɗo ɓaawo. Kanko o yehi yeeso fii yo waawu yungude. Ko tawata non himo hoore kun laakun, himo wakkii kadi saaku, wonno ko o mortii o yani, o yanti e hoore o saaku mo o bambunoo, tawi laɓi no nder ton, ki woni ko barmini mo. Ko ko huwi faabo kon woni ko ɓiɗɗo makko on nani e goreejo muuɗun on. Ɓe ari ɓe tawi mo e hoore ƴiiƴan, ko ɓiɗɗo makko on tigi wonno ko sorti laɓi kin e makko, kono ƴiiƴan buy woni hari ko iwi e makko. Sifii ɗon Ibrahima Sori Diallo. Ko ɓe etii non eteteeɗi ɗin kon fow fii waawugol dandugol on yungoowo ɗon. Ɗun ɗoo wonaano ko newi, ɓay wonno ko ɓe hawri e sattendeeji fota. Ko tawata kon nokkuure ko wonnoo ɗon ko nokkuure hari woɗɗitiinde. Iwgol ɗon hewta hari ka saare fii naɓugol on ɗon ka labutaane hino satti fii. Ɓe Ɓe jokkiti e ɗii konnguɗi ɗoo ɓe holli. Jamaaji ɗin wonno ko wallindiri fii addugol on ɗon kala butaani Kirita e nder oo district Koya. Kono ɓay laawol ngol moƴƴaa, hewtugol ka saare hari hino satti fota. Ɓay on nokku e hewtugol e on labutaani ɗon, kilometraaji 22 woni hakkunde muuɗum. On barmuɗo ɗon wonno ko feƴƴini ɓay woni hari ko ƴiiƴan buy iwi e makko. En anndintinay tun Kambi Kamara woni ko acci ɓaawo makko sonnaajo gooto e geɗalɓe jeenayo. Kumpital. Si en iwrii ɗon, en hewtiray hella Koya. Ɗon ko jogondire wulɗe woni ko waɗi hanki e nder talaataare 9 août 2022 e nder oo secteur Sangoya, wonɗum e nder oo district Togiron e oo sous-préfecture Wonkifon ka préfecture Koya. Ko ɓee non sandarmaaɓe woni ko hewti e ngon hoɗo ɗon fii wawgol fawgol juuɗe jamaaji. Woni non somboy ngal jogondiral maɓɓe ko fii Tumbere, wure wonno goɗɗo ko fella, piiji buy bonna. E nder ɗee kumpite heɓiiɗe ɗen ka nokkuure ɗon, ko bimbi subaka e nder talaataare woni ko ɓee tedda paɗeeɓe hewtiri ka nokkuure ɗon, fii wawgol fawgol juuɗe yimɓe ɓe ɓe tooñiri waɗugol ton muraaɗi ko humitii fii Tumbere. Ko ɗum woni somboy ɓe jogondir kamɓe e ɗin jamaaji. Lurral non ko yaltiti ko hakkunde ɗii jamaaji Songoya ɗon e oo wi'eteeɗo Jean Raphaël Mara. Nabilay Moussa Bangoura ko goɗɗo e tawdaaɗo e ndee mojobere ɓee sukaaɓe e hella Sangoya wonno ko sifii o holli. E ndee bimbiire talaata, ɗii jamaaji ngoo hoɗo, ko ɓee tedda paɗeeɓe, ɗum ko sandarmamori on woni ko findini ɓe, ko ɓe holli ɓe faalaa fawgol juuɗe woɓɓe. Ɗum non ko ko men iwrayno juulugol subaka, woni ko men hi'i pick-upje tati haa ɗe nayi, heewuɗe tew tedda paɗen hino darii e nden nokkuure. Ɓe jonni kaydiri hooreejo hoɗo on, ɓe holli ɓe hiɓe faalaa fawde juuɗe imaamu on, oo wi'eteeɗo Dawda Silla, Nabilay Moussa Bangoura e Idrissa Silla. Kisan ɓe fuɗɗi naatude e nder ɗii cuuɗi bonna piiji fii ɗaɓɓitugol ɓen ɗon. Ko ɗum woni sombo kamɓe e sukaaɓe ɓen yo ɓe jogondir. Ko on tuma min ɓay ko mi hooreejo ɓee sukaaɓe, mi waɗi hito fii yo men mooɓondir. Ɓay men hewtii, men mbaari laawi ɗin. Ko ɓawto ɗum daditii darii en bugii men curki ñamaku, menen kadi men fawi juuɗe oo wi'eteeɗo Napoléon, geɗaljo Jean Raphaël Mara. Fii non yo ɓe waawu hettude on ɗon, colonel on wonno ko lannditii yo ɓe fellu oo jogitiiɗo Napoléon. Kono ɓay wonii ko o neeɓini, colonel on tigi woni ko ƴetti finkaari makko ndin, o felli oo suka hawri ka yitere makko. Ko on tuma woni ko men acciti ɗum ɗon, men jokki oo barmuɗo. Ɓawto ɗum woni ko men jokkiti ɓe, kono men waawaali henndaade hay e gooto. Sifii ɗon hooreejo sukaaɓe ɓen hella e oo préfecture. Kon ɗum non woni sombo ngal jogondiral maɓɓe ɗon, Nabilay Moussa Bangoura, wonno ko holli ndun muraadu ɗon ko muraadu neeɓundu, ɓay ko mbila nde hitaande 1964, woni ko nde ɓeynguure Jean Raphaël Mara luɓi nden nokkuure ɗon ɗii jamaaji fii tutugol. Ɓay non wonii ko o hollaa yo jonnitu nden nokkuure ɗon, o wi'i ɓe ko kanko jeyi ɓay wonii ko neeɓi fota. Ko ɗum woni sombo jogondiral jamaaji ɗin e on ɗon. Sifii ɗon on tindaaɗo e muuɗum. Saa'iiji seeɗa non ɓawto ngal jogondiral maɓɓe ɗon, préfet Koya on, colonel Yaya Kalisa, wonno kañum tigi ko hewtiri e nden nokkuure ɗon fii rippugol jamaaji ɗin. O yewti ɓe ɗon fota fii yo nanondiral heɓo hakkunde maɓɓe. En maarinay tun hay si ɗin jamaaji ɗin wonaa ko fiɓi fondo yiltitorgol ɓaawo goo fewti nden nokkuure ɗon. Oo geɗaljo Jean Raphaël Mara hino jokkiti lannditagol fii hettugol ndee tumbere leydi ɗon. Kumpital. Si en iwrii e ɗum ɗon, en jokkitoto kumpite men ɗen hanki e ndee talaataare 9 août 2022, hella e ndee nokkuure Anta, ko ɲaƴƴe buy bonnayɗe hakkil woni ko sunnaa ɗon. En yeeso non hooreeɓe ɓen haa hewti e ɓee militeeriiɓe, haa ministirjo halfinaaɗo ko fewti ɲaawooje ɗen, inspecteur général armée on, e haut commandant de la gendarmerie nationale on, wonno ko tawdaa ko fewti ndun muraadu. E wi'i Mammadu Magasu Ba, procureur on ka suudu ɲaawirdu Kalum, ko fewti sunnugol on adadu ɲaƴƴe, ko ko ɓe wi'ata cocaïne, hino yaha kilogramji ko yahata 199, fawaa ɗum juuɗe e nduu lewru février e junngo Turkuɓe yahayɓe njowo, e tonuuji 2 cocaïne, ko tawata ɗum ɗon ko fawaa e juuɗe ko junngo Gineyenjo e Leyoneeɓe njowo. Ɓe holli ka saa'i on fewndii ɗoo ɓen ɗon fow fawaaɓe juuɗe, wonii ko tuume tabiti e hoore maɓɓe, ɓe hewtiniraama hella e ɗii cuuɗi ɲaawirɗi. Ɗum non ko ko fewti jogitagol e jinndingol ɗii piiji bonnayɗi hakkil, ko ɗum woni ko sifii on procureurjo. Si feƴƴi non on adadu cocaïne ɗon, hino watti ɗon ko ko wi'ata chanvre indien, ko tawata adadu mun no yaawa kilooji 1322. Ɗum ɗon non fow wonno ko sunna e nden nokkuure ɗon. Nden eɓɓoore ɗon non ko wallitagol hooreeɓe halfinaaɓe ko fewti ɗin muraali ɗon fii hiwgol ɗen ɲaƴƴe bonnayɗe hakkil ka leydi Lagine. E senngo Alphonse Charles Wright, hooreejo nduu salndu halfinaandu ko fewti ɲaawooje ɗen ka nder leydi men ɗoo, wonno ko ɓangini ɗon ɗii golleeji ɗoo, ko tabintingol huulannde ko faalaa hooreeɓe transition on fii laɓɓingol piiji ɗin ka nder leydi Lagine. Ɓe haɗa kadi jinndingol ɗii muraadi aɲiniiɗi ko tawata ɗum ɗoo wonataa ko walli leydi ndin. Holli ɗum oo ministirjo halfinaaɗo ko fewti ɲaawooreeji ɗin. Kumpital. Si en iwrii e ɗum ɗoo, wano no mi holliri on non ka hunorde, oo procureurjo halfinaaɗo ko humitii hettugol ɗee jawle murtinaaɗe ka nder leydi men, ɗum hino wi'ee CRIEF, wonno ko weeɓiti e ndee talaataare 9 août 2022, okkintingol tewtewuje ko humitii Laye Junior Condé, wonnooɗo directeur général de l'Office national du tourisme, e Chérif Diallo, oo mo gollidayno. Ɓe Ɓe tooñiraa non ko fewti murtingol jawle e ngeenaariiji, jooporgol pilaasiiji maɓɓe ɗin fii waɗugol muraaɗi ɗi haanaa. E wi'i kumpite ɗen, Ali Touré wonno ko hewtinaa ndee wullitannde ɲande 3 août feƴƴuɗun. Ko hewtini mo non ɗun ɗon ko commissaire général on ka gouvernement de la Cour des comptes. Ɗun non ko ko humiti ɗii golleeji ɗi ɓen hooreeɓe ɗon waɗi e ndee hitaande 2015 haa 2019 e ndun sanndu ɗon. E wi'i parquet général CRIEF on, hiɓe tooñiraa ko fewti murtingol miliyaar 14 e miliyon 447 mbuuɗi Lagine. Kumpital. Fii hommbugol kumpite men ɗen e yewte ko fewti nduu muraadu FNDC, ko ɗen ɗoo de ɓee ɲokondooɓe amen, Ousmane Gaoual Diallo, ƴettoowo konngol ngol e innde gouvernement on, wonno ko sifii ɗon ko honɗun woni sommbo yo ministrejo halfinaaɗo ko fewti koɗooli e misiddaaji ɗin ƴettu eɓɓoore fii honcingol ndee mojobere FNDC. O holli, men accataa kala faalaaɗo naada leydi men ndin e ŋakkere. Yaltugol weeɓita mettu ɓernde mun wonaa ko men salii. Kono si a wonii hooreejo, wonay taw ko ndartuɗaa ko fewti muraaji ɗin si newnaa ɗun ɗon. Tentinii non ko tawata leydi Lagine ndin ko nii fewndori. E nder aduna on fow laamiiɓe ɓen wonay ko ƴetti eɓɓooreeji ɗin, wona no muraaɗi ɗin fewndori non ka leydi maɓɓe. Fii hollugol ɗun ɗoo yo waɗe, ɗun ɗoo yo acce. Holli ɗon ƴettoowo konngol ngol e innde gouvernement on. Ka jokkitagol yewtere makko nden, Ousmane Gaoual Diallo, wonno ko ɓangini ɗon, si en yi'ii ko ko feƴƴunoo ɲande 28 e 29 juillet feƴƴuɗo, ɗun woni sommbo huuɓugol lajal yimɓe yahayɓe wanjo o, wonay ko ɓangini ɗon, ko wonno ngoƴande gouvernement on ko fewti yaltugol ɗii jamaaji fii weeɓitugol mettu ɓernde maɓɓe. Yen anndi ko honto iwruɗen, e yen anndi kadi ko honto fokkituɗen. Leydi Lagine ndin kadi hino e ŋakkere. Ko ɗun waɗi sommbo yo men haɗu yaltugol weeɓita o mettu ɓernde muuɗun. Woni ko holli ɗon Ousmane Gaoual Diallo, ko ɗen ɗoo de ɓee ɲokondooɓe amen, gollayɓe Radio France International. Kumpital. Musiɓɓe hiɓɓe heɗitiiɓe men, ko ɗee ɗoo kumpite wonnoo ko men yooɓani on hannde ndee alarbaare. Men weltanii on ko accutuɗon haajuuji mon ɗin hiɗon jentoo men. Si tawii ko ɗun muuyoowo on muuyi, en tindoyay kadi e ɗii saa'iiji wonɗi arde fii firgol kumpite goo. Wassalam.